Super fan. He gifted me with this wonderful work of art. This is done on a raffia mat. Raffia mat. Man, and this is me. This is this. You know, this meme don trend. You know what? But this is lovely, guys. Appreciate. Gege, happy birthday to Aki, Nollywood actor Chinedu. Aki dey do birthday o, everywhere celebration for this Christmas. Hello guys, hello people, good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location, wherever you are watching me from. If this is your first time of coming across my YouTube channel, please guys, consider to subscribe. Follow me on Facebook page, follow me on TikTok, same name, YouTube Secretary. For my own subscribers, God go bless una for me. God go support una for anything una still dey do. You wey just dey come, you never subscribe. What are you waiting for? Subscribe to my YouTube channel. Press the notification bell in case we upload a new video. You will be the first to be notified. Thank you guys and God bless you. Guys, everywhere celebration. This celebration say e go reach our side. As we dey pray am every day, they say prayer no get season. Pray without ceasing. Anytime wey we still come across good thing, we go continue to dey pray our own. Miracle no dey tire person. Even if your own say you don dey get miracle every day, you go continue to dey pray am. Miracle no dey tire person o. This money wey we dey talk so, e no dey tire person. No matter how e wan many reach, e no dey tire person. We dey continue to dey pray put every day. No be only money be the miracle person dey pray for. Different things dey wey we dey pray, wey everybody dey pray for. Everybody get wetin dey pain am for mind. You get wetin dey pain you for mind. Me myself, I get wetin I still want for my own mind too. So as we dey share their video, as we dey watch am, na so God sef go still dey do our own. You will get time, come sit down, come celebrate person. Na people go still celebrate you too. Happy birthday once again to Aki. Aki Apopo wey no let person hear word. Wey be say everywhere Aki, Aki, Aki Apopo, Aki Apopo, Aki Apopo. Ah, they say those people go comot for ground. Me, I no go believe. Na make am wey be say anything wey dey do, well, if e be say the thing just dey boom that period, just grab am, grab that opportunity, because person dey reign, get where go still reign reach, another person go just still reign come. Na that one go just still dey reign dey go. So anything wey you just dey do, as far as say na better thing, no dey bring person down. Abeg, grab the opportunity. So far you be say you no betray anybody, na God na just put you for there. Grab the opportunity o, because those people dey reign, dey reign today. Na another people na come still dey reign again. Thank God for his life plus one. Thank you guys. If you like my video, abeg, una dey subscribe to my YouTube channel. Una dey share my video. Thank you guys, and see you on my next video. Bye guys. This is how my day looks like. I wake up every day and I thank God for the gift of life and good health. My brothers and sisters, good health na koko, na him be the ultimate. Then I dress up for the day's activities. That is, if I have anywhere to go. My brother, fuel na almost 600 naira. So if I no get anywhere to go wey go bring money, I stay home. After all, my phones and laptop are my mini office. Life na jeje.